Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla majillamanta llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna palaykuna kaqay chayakamuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 14 abril killa, 14 abril killapiña tarikullachkanchik, horanchik 8:07 de la noche, imam lluqsimunanchikta riki lluqsimuchkanchik. Wawqillaykuna palaykuna riki ña kaypiña tarikullachkanchik yapatawan tukuy willakuykunata hapirikuykuspa Taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla, bueno, willakuykunamanña ya pasasunchik. Kaypitaqmi riki, bueno, primero kaykunataraq riki qhawaykullasunchik. Sasachakuykuna, wawqillaykuna, palaykuna chayaykamullachkan. Primero kay Huamanganchikmanta, Huamanganchikpi mana yaku kanchu riki wawqillaykuna, palaykuna, comunicado hurquykamun, kay comunicado kayna niq kachkan. SED Ayacucho comunica a la población abastecida con el reservorio Libertadores 2 la ocurrencia de la rotura de tubería de tratamiento Quicapata al reservorio Libertadores 2, por lo que SED Ayacucho procedió a la interconexión entre reservorios Libertadores 1 y 2, suspendiéndose el agua potable en las zonas Yuraq Yuraq, Quinoapata, Belén, Cuchipampa, Covadonga, Artesano, San Felipe, San Cristóbal, Inti Raymi, zonas aledañas. En estas dichas la empresa viene distribuyendo agua potable mediante cisternas. En esta parte, desde horas de la mañana, personal se encuentra en Huaychaupampa aperturando zanja para reparar la tubería dañada, lo cual determina un tiempo aproximado hasta las 2 de la tarde. SED Ayacucho agradece la comprensión. Nispa nimuchkan Ayacucho, 14 de abril 2026, kunan punchaw kay pasakurun. En realidad, wawqillaykuna, pallaykuna, imataq pasakurunman kasqa de que kay Huaychaupampa nisqanpi riki trabajaq particular chaypi wasiyuq, chaypi llaqtayuq llamkachichkanman karqa maquinariawan. Chay maquinaria hawanta pasaspan seguramente chaypi tubo kachkan hawaniqllapi tubota pakirusqa wawqillaykuna, pallaykuna. Kaypi qhawasunchik kaqaya. Tubota pakirusqa qayna punchawraq, mana kunan punchaw, sino qayna punchawraq. Qayna punchaw tardeqa manaña karqañachu kay yaku kay zona principalmente kay Vía Los Libertadores lluqsina chay uran law, hanay law riku wawqillaykuna, pallaykuna, mana kanchu yaku qayna punchawmanta. Como qayna punchaw rik qunqaychallata cortakurun mana willakuspa, hinaptin ñaqa temprano tutapaymanta aypuykurqaku yakuta. Kay comunicadopa nisqanpina kaypi nichkan, desde horas de la mañana personal se encuentra en la zona Huaychaupampa aperturando zanja nichkan rikaw. Chaymanta nichkantaq, a ver, a ver, en dichas zonas la empresa viene distribuyendo agua potable mediante cisternas. Ari cisterna riki ñuqapas zonaylawmanpas aparamurqa chayta kitanakunku yakutaqa imatapas hinaña riki wawqillaykuna, palaykuna, y kaqay yaku kitanakuy kachkan. Tempranomanta Rampa rampaqa, a ver, ima horataq kay kanman karqa kay foto. 5:30, 5:30, 5:22 nichkan kaypiqa. Las 5 de la mañanamanta chiki ya chay cisterna riki apamurqaña, ya casi 5:20 ña aypuchkarqaña, kaypi 5:22 colaña kachkan, ña aypuchkanña, wakinqa yaku, wakin baldekunaqa yakuyuqña kachkan. Entonces, desde 5 de la mañanamanta qallakuyku, hasta 5 de la mañana, ordenninmi churaykusun chayta. Este 5 de la mañana, kayna churaykusun chayta. 5 de la mañana, tutacharaq aypuchkanña yakuta, ya 5:30, kaypi ya 5:30, kay foto y kayqa más achikyaqchaña, ya 7 de la mañana, 7 de la mañana más tempranoña. Ñuqapas zonaymanqa yaqa 8 de la mañanatañachus yakuqa chayamun. Cisternas chaynata aypuraku. Como qayna punchaw qunqaychallata cortakururqa yaku, hinaspa chay yaku puriqpas kutikurqa y mana riki chisi ni lunchipaqpas karqachu yaku wakiqpaqqa. Chaynapi riki kunan tukuy punchaw yakumanta kanqaku nispa aypurqaku cisternawan. Allinmi chay auxiliota ruwallanku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynapi mana yaku pisinanpaq. Entonces kayna aypuykurqaku kaqaya kaypi tempranomantataq riki kaqay kay tubotami pakirusqa, kaqay kay pakisqa kasqa hawaniqllapim kasqa, kaqay waqtan pachapi kaqay kayta riki limpiachkan. Kayta chiki ñanta limpiachirqa mana yaykunankupaq imaynaya chay karqa, hinaspa chay tubota pakirun maquinaria nin. Ay, kaypipas allichaykullachkanku, kay tubopa kicharusqakuña riki kaypi matriz kaytaqa rurarun mana cualquier tubotachu sino matriz wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi personal llamkachkan huk entero tubotamiki wischunanku, kuchunanku, hinaspa riki chaypi parchananku kay urachanman churaykusunchik kaypipas taksa maquinariachawanraqmi llamkachillasqakupas. Ahí está, ¿no? Kayta hurquykusunchik. Y está trabajo de mantenimiento y refacción nisun ña. Matriz de 400 mililitros de diámetro, línea conducción, reservorio Libertadores, más riqsisqa como paradero reservorio, chayman riq tuboya. Chayta pakirusqa, pero kay Andamarcapi, kay Santa Ana Pia, Santa Ana chimpanpi, chimpanraq manam kama Santa Anachu. Santa Ana chimpan Andamarcapi Huattataman rina chay altunpi chay pakirukusqa chay chunniqniqpi chaypi chay llaqtayachkanku chayta chiki chaypi llaqtayuq wasiyuq maquinariata contrataykuspa riki limpiachirqa, tuqyarurqa qayna punchawraq, mana exactamente imay horatay qayna punchayta ruwarurqa, pero qayna punchaw trabajaspanku chaytaqa ruwarunku y kunanpaqqa riki mana yaku karqachu, ñachu yaku kutiramunña, imaynacha mana kichaykunchikchu, ñacha kutiramunña porque ñam allicharunkuña nichkan riki wawqillaykuna palaykuna. Nichkan kaypi riki callekunatapas riki lliwsi tukuy urayta mayu hina rikusqa, incluso wasikunamanpas yaykurqarisqaraqsi, chay infraestructura pública nisqantapas dañaron seguramente wawqillaykuna palaykuna. Kay empresa prestado servicio sea Ayacucho multa imanqapas chay perderachiqta riki. Porque claro paykunapas manachiki 18 riki perderachinku, simplemente llamkachkaraku y hawaniqllapi chiki, hawaniqllapi natin hayparun riki maquinaria wawqillaykuna palaykuna, hayparun hinaspa riki pakirun chay tubota. Kaq nichkan excavadora, o obra de tercero, construcciones no autorizadas nichkan. Chaypi wasita ruwananpaqchu, pampearqachu, imatay chay maquinaria rurarqa, anchaypi kay pakirun. Callentachu hamuchkan chay tubo icha wasi ukuntachu hamuchkan, manachusmi wasi ukunta hamunmanchu porque callentan purinan, icha chay tubo hamusqantachu lotisanakuruspanku paykuna Chay lotisanakuruspanku paykuna chay tubopa hamunantañachu lotita hapikus chayta riki llamkachkanku porque calletaqa imaynatama waka malogranqaku. Y hawallapitaq kachkan wak tubotaqa mas ukuchapiñam pamparinanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kaypi imatawantaq niswanchik, ya está, bueno, reforzamiento chaytawanchik seguramente ruraykunku, pero ña niwanchikña kaqaya más o menos ima horam kay foto kachkan, ahí tiene su hora, pero a ver, mana rikukunchu sumaqchataqa. A ver, vamos a ver cómo vemos. Ahí está, más o menos 2 de la tarde nisqantaq parcharusqakuña. Porque kaynata nirqa, 2 kamallam kanqa kay sasachakuy nispami kayta, aproximadamente hasta las 2 de la tarde. 2 de la tarde kamallam kanqa nispam kay avisopi puni nichkan, entonces 2 de la tarde kay tukururqakuña, claro, limpiaykuspa parchaykunallamiki kayqa. Hinaspapas huk sectorllami, hinaspapas hawa hawallap kaqay kay. Hawachalla wawqillaykuna pallaykuna. Chayta cuidawan riki kay llamkananku chay zonapi kaqkuna, vecinokuna mana kayna sachakuyman llaqtata apanankupaq. Bien, chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Charanguito, manam Charanguitochu, manam chay, sino Yuri, Yuri kayqa, Yuri wawqillaykuna pallaykuna, Yuri Gutiérrez. Chay Charanguitopa puntan riq chaynata nisunchik. Ex alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, wawqillaykuna pallaykuna, ex alcalde. Paymantam chay Charanguito chaskira. Tayta Yuri Gutiérrez tarikuchkan UCIpi wawqillaykuna pallaykuna, UCI, Unidad de Cuidados Intensivos. Chayqa riki tumpa ima niswantaq, incluso cruztapas churaykamunkuraq mallay mama. Incluso kaypi mañakuchkanku oracionta y kayna redes sociales kuna puririchkan oración por recuperación de Yuri Gutiérrez kay cruztawan, porque UCI nisqanpiqa riki wañuy patanpi ninanña. Y maypi Instituto Nacional de Enfermedades Neoplásicas. Mana cualquier hospitalpichu wawqillaykuna pallaykuna. INEM nisqanpi. Chay INEM ima Instituto Nacional de Enfermedades Neoplásicas. Chaypiqa riki atendichikunku chay manamiki cualquier unquytachu nisunchik. Mana cualquier unquytachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Sino principalmente imatam chaypi atendinku kay cáncer unquyniyuqta. Mana cualquieratachu. Por ejemplo, kaypi imakunata atenden servicio especializado en control de cáncer. Bueno, cáncer niyuqkunata riki a veces quizás napas nakanapas kachkan chaytamiki sutin medicina, cirugía, radioterapia, tratamiento y diagnóstico, chaytam chay INEN ruran wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, mana cualquier enfermedad riki wawqillaykuna pallaykuna, kay Yuripa unquynin nisunchik. Mana cualquier unquychu kay INEMpi tarikusqanwanqa. Huk kaqnin hospitalpi tarikunmi nati anchaytaqa recuperarachinqaku seguramente cualquier malestar, aunque fuerte kaspapas lo van a estabilizar niswanpas wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay willakuyqa tumpa llaki kachkan, porque principalmente chaqay pitam chay atenden chaqay cancerniyuqkunata. Chay cancerniyuqtapas riki a veces chay medicina, claro, medicina kananmiki especial cirugía nisqanta ruranku, chay radioterapia, tratamiento, diagnóstico chaykunata ruranku. Entonces puro cáncer. Imawanchiki kay cancerwan kachkan, mana riki tumpalla nisyu, sino nisyu. Chaychik chay INEMpi tarikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Más bien kaymanta aunque ña riki manaña autoridadñachu, pero riqsisqa kasqanrayku es alcalde de la municipal provincial de Huamanga, aunque mana allintachu aparqa municipionchikta, pero igual wawqillaykuna pallaykuna alcaldemiki karqa. Entonces sí merece apoyo, oración, yanapakuywan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Recuperakunqa o manapas según taytanchik nisqanpiñachik chaynamanta nisunchik. Kawsayraq tayta yuri nispa mandaykamullanqa hinaptinqa recuperakunqaraq. Manañam ya totalñam kachkanki nispa quizá wañukunqapas chaypi kay cruzta rikuruspa yaqa wañukuqpata hinañami kayqa. Wañukuqpaq chay cintachayuqmi. Allí está wawqillaykuna pallaykuna INEMpi tarikuchkan tayta Yuri Gutiérrez. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rima anchaychiki kayna unqullaspan manaña mitikunñachu politikamanqa kay tayta Yuriqa. Allinllaraqmi kachkan ñuqa piensarani paytaqa quizás chayna lanza imakunqapas y en gobierno regional o congreso imamanpas nispa. Pero como kayna unqullan hinaspaqa imatañamá wawqillaykuna pallaykuna ya mejor pues tratamiento, una vida digna chaynallañamiki. Manañamiki ya chay politicakunapi yanqa rabiaypi imapaqñamá chaynapi riki seguramente mana kay política nisqanmanqa metikurqañachu chaychi kay politicamantaq karunchasqa kachkan porque yaqa llapan chay politiconchikkuna hinallamiki chay ex congresistakunapas hikutakuchkan kuteris kuterispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, ojalá y recuperakuykunman tayta Yuri, bueno, es como humanamente nisunchikña manaña kaypiqa riki políticamente sino humanamente wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay sasachakuypas llakiypas kachkantaq wak Chinchapi wawqillaykuna pallaykuna. Chinchapi Chavín Campanario nisqanpi riki kay Chinchalawpi puririn carro o chaypitaq kay carro qaqata ripukuykusqa kaq kaypi kay total destrozasqa kachkan imaya kay combichu karqa, autochachu karqa, camionetachu karqa ni notakunchu, al parecer auto kanman karqa. Kay provincia Chincha, Lima, Limaman pertenecen. Chaypi kay qaqata ripukuykusqa kay Cerro Campanario nisqan kay distrito de Chavín, hina Chinchapi kachkan distrito Chavín, Chinchaqa riki provincia. Ya chay distritonpi kay Alto Urqulawpi. Chaypitaqsi riki wañukunman kasqa José Miguel Gómez Romero, natural del Fundo Amarillo, distrito de Grocio Prado, chay distritopi yachaq. Kay qayninpa domingo tutataraq kay accidente pasakurunman kasqa, pero ichaqa chayraq qayna punchaw temprano tarinku. Chunniqpi purunpi riki kayqa. Entonces, seguramente ayllukuna imay chayamunchu nispa qayanakunku, hamurqan maskaspa tarirunku chayraq huk punchawmantaña wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynapi quizás por falta de atención kaypiqa wañukullanman karqa wawqichallaykuna panchallaykuna. Porque ninku riki mana yacharqakupaschu chay vecinokuna chay llaqta runakuna yacharqakupaschu kay wiraqucha illasqantaqa ni pipas musyarqapaschu, pero chaqa nichkani seguramente qayanakunku riki hamuchkanmi chayramuñachu ni siempre telefonowan parlachkanchik riki ayllukunawan. Y chaynapi seguramente qayna punchawña willanakunku hinaspa maskanku porque mana pipas musyasqachu chay carro wichiykusqanta purunpi riki wawqillaykuna panillaykuna. Y chay zonapis chayna siempre pasakun nin punta watakunapipis chayna accidente kan hinaptinsi unay punchawkunamantaña tarinku. Porque nin mana chaypi kanchu seguridad vial. Chay chinchana ninchu chay, claro, chinchana chay antes law chay altun urqu chaykunapi chay qaqakuna imaynam kay Huamangaman hamunapaqpas kay Waytara chaykuna qaqamiki. Igual waka Castrovirreyna lawpas qaqakuna chayna feyokuna chaynami costa lawqa riki maylawpas nortepas kachun centropas kachun kay sur lawpas kachun Arequipa lawpas kachun wak Puno lawpas kachun igual challamiki wawqillaykuna kay costa qawarinaqa. Antes kunanqa riki kay verdecha qawakuchkan porque para kasqanrayku verde llapa imapas kachkan. Para pasachkanña hinaptin qhilluyakuykuspanqa total paqway mana ni uywapapas yachananña rikurikurunqa porque llapa qurachakun imachakun chinkan riki. Entonces chayqaya chay tempranoña riki tarirunqa qayna punchawña nisunchik mana tempranochu qayna punchawña tarirunku hinaspa chay ayanta huqarillanku o investigachkanku imaynanpis chay carro wichiykunman karqa nispa. Y paykuna mañakuchkan chay zonapiya kachun señalización, iluminación, pero iluminacionqa difícil wawqillaykuna pero sino señalización o quizás carretera patanpi riki chay señales kay tuta kanchaq achkichakuna kan kunanqa pintanallapaq o cintachapipas chaykunata riki churaykarinan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programa chaynallataq kay carretera interoceánica sector La Pampa wak Madre de Dios nisqanpiña waka karu ukupiña wawqillaykuna pallaykuna patrullerota llapa runa tikrarusqa kaqay kay manam kayqa accidentichu kay ankallarayachkan ruedanpas altopiraq. Tikrarusqa runakuna patrullerota hinaspa kay kañaykusqakuraq wawqillaykuna patrullerollataña mana runantinta patrullerollata seguramente chay policiakuna riki lluqsichakurqa. Mejor kaypi qhawaykusunchik kay video kachkan chay imaya pasakurunman karqa wawqillaykuna pallaykuna chay policiata patrullerontinta kañaykunankupaqqa pero manaña policiaqa ukunpiqa karqañachu chay kañaykusqanku uraqa lluqsirurqaku riki patrullallantaña tikrarurqaku. A ver kaypi uyariykusunchik. Ari kayna pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Yunkalawpi población kaytaqa rurarun riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, mayor información riki kaymanta kanan riki wawqillaykuna pallaykuna seguramente chay policiakuna ahí está, a ver, a ver, a ver, 3 semanas, es la misma creo. Así es la 3 semanas. Mamá ya mama. Ay, ¿dónde está? ¿Dónde está? Saltan mana más mayor información kanchu kaymanta wawqillaykuna pallaykuna, solamente kay videolla kachkan imaynanpita chay patrullerota tikraykuspa kañaykunku, suwakuchkaqtachu musyaruwaku, asaltachkaqtachu o ima rurachkaqtataq. Porque necesitakun kaypiqa más ampliación wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi según algunas informaciones, pero mana kaypas preciso precisochu nichkanriki, por excesos policiales. Operativo kasqan kanman karqa, policiakuna chay operativo nisqanta rurarqa, ima operativo chay ruranmanku karqa, chaypi exceso kanman karqa, hinaptin chay llaqta runa hatarikuruspan chayta riki rurarunku, carrota tikrarunku, hinaspapas kañaykunkuraq. Mana tikraylla tikrarunku, chay pasakusqa kay kilómetro 109, 110, vía interoceánica, sector La Pampa nisqanpi wawqillaykuna panchallaykuna. Medio kaypi nichkanchik mana más información kanchu kay pasakusqanmanta, pero a ver, igual vamos a seguir. Incluso karqa protesta posiblemente kachkan kay Yunka lawpi, kay Maydiospi chay operativo antimineros ilegales, porque chay mineros ilegales ya mayutataqmi hachachanku, manamiki paykunaqa riki kay normalchu kay Andes lawpi hinachu, aunque kay Andes lawpi a veces chay pukyukunata chay yakupa paqarinankunatataqmiki lliw hachacharunku. Entonces, posiblemente por protestas anti-minero riku wawqillaykuna pallaykuna, porque es que según willakuyman hina, a ver, kaypi kachkan huk información. A ver, sí, es un operativo. Es un operativo. Balakunap tuqyachkanran. Sector 9, 10 justamente, kay sector, kay sector La Pampa. Hay operativos allá, ahí está, balawan kayqa manam policiachu. Icha policía encubierta, sí, es policía encubierta, ahí está, más policías. Entonces, chay kay minería ilegal nisqanpi, con eso chayraq aclarakuchkan wawqillaykuna, más videokunata chayraq tariykullachkanchik, porque mana yachakurqachu suwa policía imakuna tarirunku nispa. Aquí está, de la misma zona hay más información. Balacera. Tres personas fallecidas en Mayaymama, kimsa runapas wañukun. La policía corre por ella. Es lucha contra la minería ilegal. Chaymi chayqa pasakuchkan. La policía, policía son policías, a ver, masta qhawarisunchik. Kimsañas wañukuypas karun nichkanriki. Chay policiakuna chay enfrentamientota ruwachkanku kay patrullerokuna kay minero ilegal nisqankunawan. A ver, aquí está, continúa esto. Ajá. Aquí tenemos otro video. ¡Conmigo! Retírese, retírese. Tírate al piso, mierda, tírate al piso. Tírate al piso, al piso, al piso. Avanza, avanza, avanza. Entonces, kayqa pasakurun kay lucha contra la minería ilegal, chaypichiki kay policiakuna waka balata kacharispa riki kaypi enfrentamiento hinata ruwararqaku. Y chaypiñataq llaqta runa riki manam kay policiakunaqa baleawasunqa nispa riki chay carrowanñataq tuparurqaku chaynapi kay patrullotaq tikraykus mana chay tikraykuyllapichu rikarurqa astawanqa incluso chay carrota kañaykurqakuraq kanpas chay patrulleronkuta. Ahí está, policías. Enfrentamiento ha habido. Esta es la lucha contra la minería ilegal, mana kayqa riki narcotráficochu nitaq mana kayqa riki protestachu. Pero ahí está, incidentes interoceánica, tensiones con la población. Ahí está, kayta qawaranchikñachu, a ver. No hay paz. Vestidos de militar, son ropa de camuflaje, policías chayakuykunman kasqa wak zonaman chay patrullerota kañaykusqankuwan astawan piñarikuruspa nisqanku. En colegio van a hacer gran puta. Mierda, gran puta. Hay enfrentamientos, policía esta zona. Según kay videoman hina, kaypi nichkan solamente incidentes en vía interoceánica, tensión con los pobladores y balacera nispallam nichkan. Mana ninchu imaynanpis chay balakuna tuqyachkan. Imaynanpis chay llapa ahí está, kaymi justamente kañaykusqakumi kanpas. Ahí está, qawachik, patrullata kañaykusqakumi kaqay rupakuchkan. Kay fotopi qhawasqanchikpiqa manam rupanchu ninaqa, cierto kañaykusqaku. Intentollachik karqa nirqani, paqwaychatam kañaykusqaku, rupakuchkan patrullero wawqillakuna paykuna. A ver, kaypi enfrentamiento karqa chaypi runakunawan y chaynataq policiakuna nichkanmiki. Incidente nispalla nichkan, mana kaypi niwanchikchu ari chay policiakuna mana niwanchikchu ni parom karqa ninchu, manataqmi kay policiakuna intervenichkarqa chay mineros ilegalkunata ninchu, solamente dice incidente y protestas kaypipas kachkan. Va a haber enfrentamiento acá en La Pampa. Oye, grave está la situación. Está habiendo enfrentamiento con los policías, con los mineros. Ahora se han sumado todas las asociaciones, los taxistas, los como todo acá es asociación, todos están ahí en la calle. ¿Cuántos muertos había habrá? Desde la mañana está habiendo enfrentamiento. Han matado ya a 3 mineros. De eso están haciendo pues la protesta. Está así grave la situación. Está feo. No hay paso. Han bloqueado todas las entradas. Kaqay kaypi masta kay panchanchik aclaraykuwachkanchik. Kay mineros paykuna riki mana munanchu chay mineros ilegales, porque mana kayqa mineros y formaleschu, mana ni kaypiqa ni empresa minerachu, sino chay mineros informales riki wawqillaykuna pallaykuna wakpi llamkachkanku chay Madre Diospi, chaqaya riki qawanchikña pasaq videokunapi, incluso kunan qawaykusunchik imaynam chay minería kay yunkapi kachkan kay sector Madre de Diospi. Así que nos vamos inmediatamente con nuestro Google Map. Ahí está. Kaymi chay Puerto Maldonado, kaymi chay Cusco, o bien Cuscomanta o bien Punomanta, kaymi chay Puno, kay lago Titicaca, chaymanta kay Azulchanta bajan, kay Azulchanmi kachkan riki carretera, kaymi chay famoso carretera interoceánica hasta Brasilkama chayan kaqay, Brasil. Maspaq kay Brasil ukupiña. Kaypi qawachkanchik, kaypi tumpa, kay verdicha sumaq verdicha sumaq huyucha kachkan, pero kaypi tumpa qala qala kachkan. Kaymiki chay minería ilegal wawqillaykuna pallaykuna kaynata yunkata lliw rurarunku kay total qawaychik lliw qachiparunku yunkata cantidad de hectáreas, hectáreas justamente kay qawakuchkan desde foto satelital qawaychik, foto satelitalmanta sutichalla qawakuchkan. Acaso chaynachu chakranchikkuna qawakun, tarpuyninchikkuna qawakun? Manam rikukunchu kay foto satelitalpiqa. Ay kay llaqtanchik lawta qhawarisunchik kaypi Cangallo, Ayacucho, ahí está Ayacucho, Vinchosta qhawarisunchik, mayni chakrakunapas ni rikukunchu. Urqukunalla, wayqukunalla, wayqupi chay sachachakuna kachkan, chaykunalla qawakun, kay paqcha, paqcha qawachkanchik, may chakrakunapas notakunchu. Pero kay Madre Diosman risunchik qawaychik de satelital qawakuchkan, total chay mayu patanpi kaynaña. Tumpa jala jalata kaypi qawachkanchik es minería ilegal wawqillaykuna pallaykuna. Kay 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 kaypi kaypi ankayman kaq kaypi. Kay yunkata riki lliw sachakunata kuchuparunku kay minería ilegal. Kaynataña riki lliw qurita mayllaspanku lliw llapa mercurio nisqan wachani ya mayupas qillu mana ni mayupas normalñachu purin. Incluso kaypi qhawarisunchik kaypi kachkan kaypi kaypi qhawaykusunchik seguramente kachkan kaypi llapa chay maquinaria. Ahí está campamento minero wawqillaykuna, ahí está campamento minero. Satelital kaq kaypi kachkan chay maquinankuna. Hayninpi qhawarqanchikña huk sectorta, ahí está otro lavadero kaq kaypi máquina kachkan. Kaypi chay motorkuna kan chaywanmi kay yakuwan mayllaspan qurita mayllachkanku ay montón montón deqanku ay. Total, ay kay kaypi huk kachkan, seguramente mas kay lawchapi kaq kaypipas huk. Mas kay lawchapipas seguramente kachkan huk, ya ves, kaq kaypi kachkan huk. Kayna chay minería ilegal wawqilla kaq kaypipas kachkan huk. Lado ladochallapi kaq kaypipas kachkan huk. Ahí está. Mana ancha notakunchu kaq kaypipas kachkan, parece que mana notakuq hina, aquí también hay otro, kaq kaypi kachkan máquina. Sutichalla máquina. Kay zonallapiraq haykataq kachkan. Kaq kaypipas kachkan huk, kaq kay susaq notakuchkan sutichalla. Ahí está. Kaq kaypipas kachkan huk. Kay montusqanku, aqu montusqanku kay. Maquinariakunawanraqmi que chayta ruranku, mana ni maquillawanchu, maquinaria chay hatun maquinakunawan, incluso chay retroexcavadora chaykunawanraq wawqillaykuna palaykuna, maytaq chay Puerto Maldonado, justamente kayta avanzasunchik, avanzasunchik kaq kaypipas lliw, kay parece chakrayasqa hina, mana chakrachu kaq, kaq kaypipas kachkan campamento, está otro campamento. Kaypipas seguramente kachkan huk chay kay kaypi motor riki mayllananku. Kaypiqa ñam recuperakuchkasqaña yunka, ñam kaytaqa mayllay tukurusqakuña. Kaq kaypipas otro, kaq kaypi otra máquina, sutilla tubokuna kaypi. Aquí también otra máquina, sutilla tubokuna. Esa es minería ilegal, pues wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chay maytaq chay interoceánica, no sé, maylawchapi niwachkanchikmi, sector la Pampa, maytaq Las Palmeras, maylaw chay La Pampa kakun kaypi. Pero igual, kaypi llaqtakunapas kachkan, kaypi llaqta kachkan. Ahí está, llaqta. Esto es La Pampa, ahí está La Pampa, justamente La Pampata kamas. Hayparunchik kaypi chay enfrentamiento y kay La Pampa llaqta. Imallawantaq kay llaqta kawsan minería ilegal. Tarpuyninku kanchu, claro, kay mikunankupaq iskaychata tarpuchanku kay. Pero mana ancha kanchu. Kay manam tarpuychu kay. Sutillam tarpusqaqa kayqa riki chay mayllarurqakuña hinaspa seguramente tarpunankupaq kay lutizarunku no sé imayna muyuriqnin puro minería wawqillaykuna pallaykuna puro minería. Wakmanqa riki kay alto lawllamantam richkan llapa kay Limallaman llapa mikuy arroz, huillos, todo wawqillaykuna pallaykuna kawsaypas imapas kay llaqta hatun llaqtaraq kaq kaypi. Aytapas sector La Pampa kaypim chay enfrentamiento kasqa riki. Kay kaqay kay lawnin puro minería ilegal wawqillaykuna pallaykuna cantidad de campamentos. A ver kaypi may chay campamentonku kachkan. Campamentonku hina kikin llaqtam kasqa. Es eso. Entonces, chaqay kay panichanchik masta aclaraykuwanchik kay asuntoqa por minería ilegal. Kimsa años wañukuy karun justamente chay wañurachiptinku llaqta runa reaccionaron hinaspa hasta parotapas rurankuña. Chaqaya nin riki kunan kunan punchaw. Chaqay armakunatapas tarirusqaku kaypi kayta qhawaykusunchik. Policía intervenispan, ahí está, arma, armayuqkunaraq. Claro, son mineros ilegales. Kaq kayñataqmi chay interveniq policiakuna. Ahí está, los patrullas. Kay wakpipas maquinata kañaykapusqaku riki chay mineros ilegalkunapata. Kaq huk campamentom chayarusqaku kaypipas igual listaspa seguramente kañanankupaq. Kaq kaypipas chaqay maquinan karpankuta chay motorninkuta kaypi tarirunku seguramente chayta riki destruichkanku. Porque mana apankuchu imapaq apanqaku, mana apanankuchu riki. Destruyen kañaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna tariruspaqa chaynam pasakuchkasqa kay Puerto Maldonado lawpi. Mana chayllachu hina kikinku purapipis kachkanta chay delincuencia nisqanpis kachkanta wawqillaykuna pallaykuna. Kayqa manaña parte enfrentamientoñachu sino kaqaka nichkan iskay mana riqsisqa runakunas balawan wañurachinku huk runata 50 watayuqta. Kay Puerto Maldonadopi. Según kay willakuyman hina kay runa purichakuchkarqa callepi chay avenida 2 de Mayo nisqanpi hina kay Puerto Maldonado llaqta ukupi. Runakuna motopi qispiykamun iskay huknin motota manejaspa huknin balayuq hinaspa riki kay runata balearunku wañurachinku hinaspa chinkakun wawqillaykuna pallaykuna. Ya está. Ahí están los videos. Manaña kayqa chay enfrentamiento policialñachu, sino es parte de la delincuencia. ¿Le han robado? No le han robado nada. Mana riki chay wañusqa sumaqtachu qhawakun porque prohibido riki wawqillaykuna pallaykuna, pero waqay wak pampapim kachkan. Eso está por culpa de los mineros ilegales wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaypi demorarunchik llumpaychata, pero puririsunchik ya, puririsunchik wawqillaykuna pallaykuna masta. Kay noticias nacionales nisqanta rimarisunchik, chaynallataq kay eleccionesmanta riki rimachaykusunchik hasta. Asociación de Jueces, JUSDEM y APMJ paykuna riki kay tayta Rospigliosipa contranpi rimarinku, pay Rospigliosimiki yachasqanchik hina sentenciasqa kaykun kay mama Delia Espinosata qamqa terrukam kanki nisqanmanta. Hinaptinmi niykurun anchay sentenciawani juezqa terrukumiki nispan jueztapas kutirikun wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqaqa manam riki narqanichu falso chay testimoniotachu ruwarqani, simplemente comentayllam comentaniqa nispa. Kunan como ña riki reeleccionpi seguramente payqa mana reelegisqachu, pero fujimorismo hinalla kachkan atiyniyuq hinaspaqa astawan qarituchakuykuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces llapa juezkunataña amenazayta qallakuyku, ya juezkunatan kunan ordenasunchik. Ya cambiaykusunchik imaynam kunan Junta Nacional Justiciata chaynallataq kay fiscalkunata ña riki dueñoyarunkuña, chay faltachkan juezkunata porque juezkuna manaraq llapan kasuchkanraqchu. Mientras kay fiscalía, fiscalía misqa riki paykunapa makinpiña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynam pasakuchkan kay Rospigliosiwan. Criticayllam criticaniqa, manam ñuqa chay agraviotachu rurarqani nispa defendikuchkan. Chay juezkunam ichaqa riki mana allin juezkuna justicianchiktam hachachachkan nisparaq. Wawqillaykuna pallaykuna kaypi osiki manachu cuentata hukun kay runa mana allin rurasqanta imaynacha imayna runaña lliw runakuna rikurikurunchik. Wawqillaykuna pallaykuna parece que paykunapa nisqan kay principalmente kay fujimorismopa nisqan ley mana paykunapa nisqanqa mana y no sé runakunata manam sunqunta yachanchikñachu wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimay chaytataq eleccionesmanta rimarisunchik chayta masta avanzaykusunchik. Kachkan como 15 minutos hinaraq como 20 minutos rimananchikpaq. Kaqay hinalla riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku kay Icamanta, Icamanta kay lluqsiykaramun Icapipas igual kaqaya llapa materialta tarirunku parquepi wischusqata. No sé kay basurapaqñachu kay imaynam chay kaypi nichkan ánforas abandonados, material electoral expuesto. Kay colegio cercanpi kay parquepi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaytaqa ONPE mana chay materialkunata apanchu hinaspa kaypi kayna dejarunku wischuykunku nispa. No sé kaypi chay material electoral chay basurañachu porque material electoral puchunmiki basuraña chaychu icha chay actas oficialeschu chayta riki autoridadkuna qawanan manataya pi runapas asuykuspa kichaspan revisanchu autoridadtaraq hayanku denuncianku chaykuna pasakuchkan nispa nichkanku diversos lugarkunapi mana huk hawallapichu kaytaqa qayna punchawpas qawarqanchik qayninpapas incluso yaq sapa tarde kay willakuy huk huk lluqsimuchkan diversos lugarkunamanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki kay a nivel de Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna a nivel Ayacucho ña riki qayna punchaw incluso avanceta ruwarqanchikña pero igual kaypi aumentaykusunchik yapaykusunchik los más votados nichkanku o sea más vototas chaskirunku iskay a ver, a ver, a ver, ajá, sí. Los más votados, conteo de actas, Juntos por el Perú, 31%, pero mana kayqa casi al 50, 41%, chaynallaraq mana totalraqchu. 31 por 30% Juntos por el Perú, Ahora Nación es 14%, Partido Cívico Obras 11%, chay kimsam kay Ayacuchopi ganaron. Pero como Juntos por el Perú puntarichkan, entonces nichkanchik kay Juntos por el Perú mantam rinqa senador. Ña riki ña Juntos por el Perú manta richkanña senador Humberto Morales. Pero kaypiqa qawachkanchik pikunas más votoyuq kanman kasqa o más votoyuq kachkanku nispa. Humberto Morales 5.300 votos, Antonio Jerí 3.300 picos votos y Eudocia Lliclla 2.047 votos y Tulio Chuchón 1.800 votos. Incluso nichkanku a nivel kay de parte de Ahora Nación, Ahora Nación, pe mana kaypi churasqakuchu, faltaron kaypi wawqillaykuna pallaykuna. Posible diputado karunman o posible representante kay Ahora Nacionmanta riki este representante de Ahora Nación nichkanku. Pero manas votopi haypanchu kay tawallas achka votoyuq kachkan. Entonces paykunamanta y por arrastre kay Juntos por el Perú manaña haypaptinña kay Ahora Nacionmanta yaykunqa riki representantekuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Total si kasqa según kaytaqa total 100% man chayaptinña wawqillaykuna pallaykuna kayta qawasunchik porque kunanqa manaraq chay rimananchikpaqqa riki allinraqchu imaynanpi porque la mitadllaraq riki yupasqa kachkan. Entonces lliw completakuruptinña kayta más bien ñawinchasunchik kaqlla yapamanta al 100%, al 90% Hinaptinqa yachakunqañam hayka runas kay Ayacuchopi votaron chay 520,000manta llapachanchu asllachu chayta riki qhawachkasunchik haykas votasqa haykas chay voto viciado chaykunata. Porque según kayman hina como la mitadllaraq kachkan manaraq riki aunque kaypi nichkan ya participación tanto por ciento nispa, pero mejor suyachaykusunchik chaytaraq wawqillaykuna pallaykuna. Ya solamente kaypi qhawachkanchik los más votados paykuna kachkan y como kaypi la mitadllapiraq kachkan chay conteo de actas, entonces mastaraq yapakunqa, quizás dobleraq kanqa, quizás hasta 10,000 kama chayarunqa Humberto Morales, quizás Antonio Jerí hasta 6,000 o Eudocia hasta 4,000 o 5,000 o quizás Tulio Chuchón hasta 2,000, 3,000, no sé, chayta riki 100% piña qhawachkasunchik, pero ña paykuna nichkanña ñuqaykum kasaqku riki hukaqninku. Ya en caso de Humberto Morales ya está seguro, seguroña payqa como senador regional rinqa, solamente diputadollapiñam faltachkan. En cuanto a senadores nacionales, bueno, chaytaqa riki desde Limamanta hamunqaku riki wawqillaykuna paykuna. Mas rimari kay kaytaq kachkan kay problema wawqillaykuna paykuna yachasqanchik hina riki chay domingo punchawta Limapi principalmente mana kay llaqtanchikkunapiqa chay problemaqa karqachu, pero Limapim chay problema karun. Mana riki puntualmentechu llapa chay material electoral nisqanta chay llapa local de votacionman apasqaku. Wakiqa imam horata kichanku, temprano 7 de la mañanata chaskiykurqaku llapa miembros de mesa material hinaspa normal kicharqaku wakiqa. Wakiqa ni chawpi punchawkamapas manaraq kicharqakuchu. Y wakiqa incluso chaqay nichkan 211 mesapiqa ni kichakusqapaschu. Incluso chaypiqa letrerotapas dejaykunkuraq ya se suspende elecciones, mana multaqa kanqachu nispa letrerotapas churaykunku atentamente ONPE nisparaq. Entonces chay problema karun Limapi principalmente. Quizás provinciakunapi ha habido algunos retrasos, pero mana nisyuchu. Pero Limapi suceqa nisyuso. Hinaptin kayta nichkanku kayqa karqa a propósito nispa wawqillaykuna. A propósito kayta riki ruranku hinaspa kay problemata rurachkanku nispa. Kaqaya kay funcionario de ONPE justo paychusmi chay gerente riki subgerente de producción electoral. Paysi riki wawqillaykuna pallaykuna parte de los cuellos blancos. Cuellos blancosqa yachasqanchik hina payqa abogadoya kay runa. Chay llapa imatapas paganakuykuspa ruraqya minkanakuykuspa runay kanki ya nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hasta juicio punchawpas chaqaya qamqa runaymi kanki tantota pagaykunki chaynaqa imataq sentenciayki kananta munan librechu pasakuyta munanki sentenciasqachu kayta munanki hayka punchawpaqta nisparaq tapusqakupas. Entonces chaymi chay famoso cuellos blancos chaytaqa ña una unay wataña rimanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay jefenkupas chaqaya hasta Españapiraq o Europapi pakarayachkan primero Españapi kunanqa huk lawmanñachus ayqirun chay pakarayachkan kunankama. Entonces chayman pertenecenman kasqa kay kay funcionario chayta hayparunkuña según informes periodísticos mana chayllachu. Yachakurqa kay Keiko mana ganananta hinaspam riki primero tantollay tanto partidota riki lliw formarunku. Más de 60 partidos kunankama kachkan, partidos políticos nacionales. Imaynanpitaq tantollay tanto partidos políticos kunan eleccionpaq? ¿No? Por ejemplo, kunan eleccionllapi son 37 partidos políticos kay eleccionespi participarqa, aunque presidenteyuq mana presidenteyuq kaspapas como pescadito, pescadito mana presidenteyuq, pero igual llapa congresoman riqkunataqa aparqakumiki, paykunapas participarqa. Entonces, imaynanpitaq tantollay tanto si puntakunataqa manataq nisyuchu karqa. Porque leytamiki cambiarunku. Aschallawanña partido políticota kichanankupaq hinaspamiki tantollay tanto periki llapa votota lliw rakinarunku. Yachasqaña Fujimorismo hayka votoyuq kasqan hinaspa chayta paykuna calculayku, bueno, kay hamuqpiqa Fujimorismo chikunaqa legal, legal hinaspa fiel kan Fujimorismo, fieles, fieles paykunaqa imataña niptikipas anki kunkaytapas kuchuway nisunkim Fujimorim kani ninqakum chay Fujimoristakunaqa. Total fanáticos kakun riku wawqillaykuna pallaykuna fieles, fieles. Entonces yachakun paykuna haykallam kasqanta, fiel, fielkuna haykataq hatiwachkanchik, Vinchospi fieles haykataq, Socospi fielninchikkuna haykataq, chayta calculachaykunku aproximado hinaspa ya tanto votollatam haypachkanchik chaynaqa llapa vototayá lliw rakinarusunchik, mana chayqa Fujimorim chinkarunqa nispa wawqillaykuna pallaykuna tanto tanto partidota rikurachimunku chay llapa votota riki lliw rakinakurun anki chunka votonkallapas pero lliw rakirunku votota hinaptinmi votokuna mana haypachkanchu. Y justamente kaqaya huknin ña wawqillaykuna pallaykuna rimarun, incluso iskay rimarunña, principalmente kay Carlos Álvarez. Carlos Álvarez imanintaq kunan politicamanta kunanqa karunchakusaq hacham chay política manam kanchu chay kuska llamkay sino todo traición, no hay lealtad nispa nin. Por lo tanto, yo me retiro de la política nin. O sea, kunan llapa runata rakirun hinaspañataq kunan retirakurun política. O sea, kaywanqa imatataq niwachkanchik kay Carlos Álvarez llapa electorninkunata traicionachkan. Payman votota riki quykunku, confianzata quykunku, incluso primer lugarkunapiraq kachkan, casi me parece cuarto lugar o quinto lugar. Chaynapiraq kachkan kay Carlos Álvarez, en vez de hinalla kay atiypi kaspan llapa congresistantinkuna sayaykuspan Perupaq llamkanankuta kunanqa imanintaq no, no, no. Retiro de la política. Políticamanta yachayta munani kunanqa chaynataq chayraq nirun. Chayraq cuenta tukurun nisunchik. Pero en realidad manay cuenta tukunchu, sino artichkanya chayta, artichkan, porque es un payasito, los payasitos, es un imitador, imitador qariki chistilla ruwaymi paypaqa. Entonces chaqa chay chistinta ruwarun wawqillaykuna, politicaman yaykurun, llapa runata rakirun. Porque mana Carlos Álvarez rinmanchu karqa kay politicapi, mana votota rakinmanchu karqa. Quizá hukkuna apanman karqa chay votota. Kunanqa incluso chaqa electorninkunatapas nichkanña, ya me retiro de la política nisparaq. Congresistankuna yaykuytaqa yaykunqa porque chaqaya según qayna punchaw nirqanchikña, pero según chay cuota del poder chayman hina Carlos Álvarezpa runankunapas, congresistankunapas, diputadonkunapas kanqa, senadorninkuna, diputadonkuna. Anki qayna punchaw mana listapi qawarqakuchu, pero kunanqa sichum revisaykusun diferentes plataformas wawqillaykuna pallaykuna, entonces chaypi nichkan. Carlos Álvarez papas, kay partidon papas, congresomanqa yaykunqam nispa. Entonces, en vez de chaqay nichkanchik, en vez de chay congresonkunawan, congresistankunawan llamkananta, Kunan retirakuspaqa imatam nichkan? Está traicionando al pueblo nisunchik wawqillaykuna paykuna. Llaqtata qipanchachkan. Igual Ricardo, aunque Ricardo Belmont riki machuchañam, pero igual payñataqmi imaynanpi retirakuchkan, paypas retirakuruntaq riki. Imaynanpi pay retirakuchkan? Porque pay riki nin kay Ricardo Belmont, hay una mafia, manañam chay mafiawan luchayta munaniñachu nispa. Pero kay Ricardo Belmont wawqillaykuna pallaykuna, yacharqa chay mafia kasqantaqa, porque incluso chay campañankunata ruraspa chaymantaqa rimarqa, incluso chay rimarinakuy, chay debate presidencial ya, chaypipas rimarqa, pero chayta yachachkaspan hina seguirqa. Claro, puntachapitaq karqa hinas ichallapas ganacharuymanraq nispachik hinata seguirqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahora kunan retirakuyninwan, porque obras kunan churachkan congresitakunata en vez de Ricardo Belmont, bueno, kunan desde el Congreso congresistanchikkunawan llamk'aykusunchik llaqtanchikpaq ninanta, no, yo me retiro de la política. Yo me voy de la política. Y chayqa ima ninantaq es una traición, tremenda traición wawqillaykuna, panchallaykuna. Una tremenda traición para el pueblo. Aqay kaypi ña churaykunkuña, kalla kayman churachaykusunchik. Así, publicacionkuna kayna richkan, pero manan kay oficialraqchu, pero igual yaqa kayna hinasa quedanqa, ahí está. Obras tienes, va a tener 6 congresistas en senadoría y Obras va a tener 18 diputados. Diputado manta rimaspaqa, ahí está, 18 diputados. Un aproximado, quizá 18 pas kanqa, quizá 20 pas karonqa o 16 llapas karonqa, bueno, chay votokuna yupayta tukuruptin yachakunqa, pero ña riki yachaysapanchikkuna chay conteo rápido nisqanwan tupachichkankuña riki, kaynam quedanqa, kaynam quedanqa, pero la última palabra tiene más o menos aproximasqa rikachkan kay. Pero última palabra chay elección ruwasqanchik, o sea, chay participasqanchik, chay actakuna yupayta tukurunqaku chaypiña riki Congreso niykamunqa, ya paykunam, paykunam, paykunam kaynam quedan nispa. Congreso, mana Congreso, sino Jurado Nacional de Elecciones, mamallay mama, ONPE ninqa, hina chaypi quedanqa. Bueno, esos son cálculos, kaykunaqa calculollaraqmi, manam exactochachu. Aproximadamente kayna quedanqa nispami niytaqa nichkanku. Entonces, kaypi nichkanchik kay de los topos de la política, wawqillaykuna paykuna. Incluso kay Carlos Álvarez, chay Vladivideon kachkan, chaytaq rimarqanchik, pero a pesar de que se tiene Vladivideos, igual pay riki chistita ruwaspa campañan karqa puro chiste. Imitarqa chay Plata como canchata, imitarqa wakiq politicokunata. Como imitador, algunos son faranduleros, faranduleros. Chaykuna riki votochanta quykun chaynapi riki puntachapiraq kachkan wakiq candidatokunamanta, porque son 37 candidatos wawqillaykuna pallaykuna. Primer lugar piraq kachkan paykuna. Mana chayllachu riki wawqillaykuna, mana kay topos de la política nispallachu nichkanchik, incluso kaypi nisunchik ya kaychatawan yapachaykusaq. Fuerza Popular y Renovación Popular huklla llamkanqaku. Si bien es cierto kay Inticha Partido del Buen Gobierno nisqan kayqa riki chay Vladimiro Montesinos, chay Vladi Videos, famoso Vladi Videos, chaypi participa Vladimiro Montesinos. Paypa ayllunmi kay dueño, entonces es un topo camuflado, aunque pay rimachkan kay derechapa contranpi, llaqtapa favorninpi, pero me parece que es imaynam kay tayta Cerrón a algo parecido wawqillaykuna paykuna. Cerronpa riki llaqtapa partinmi llaqta nispa, pero chaqay aw famoso fujicerronismo kunan actual congresopi kachkan wawqillaykuna paykuna. Yaqa chayna kachkan. Entonces, igual la izquierda sigue siendo menos, quizás obras riki JP wan chapuchakunqa, ahora Nación quizás chapuchakunqa, entonces ya JP más obras son 16, 17, más 5, 22, 22 de los 60, o sea, minoría wawqillaykuna, tanto diputados minoría. Imaynam kunan congresopi qawachkanchik mayoría fujimorista, pero mana fujimorillachu, sino chaqay riki wakiq aliadunkunapiwan mayoriata ruwakuykun, hinaspa munasqankuta leykunata ruwakuchkan. Lo mismo wawqillaykuna pallaykuna kunan hamuqpaq, lo mismo. Chaymiki kunan mañachkanku kachunñayá ima nispa? Kachun ya anulación de elecciones nispa, chaykama chayasunchik. Pero kaychataraq rimachaykusunchik. Por ejemplo, kay APP. Kunan maytachiki kay tayta anki kay tayta APP plata como cancha César Acuña. Saludaykuña llaqta masinkunata, gracias por sus votos, hinallam llamkachkasunchik nispa nichkan. Seguramente hinalla lanzakunqaku kay regionpaq y distritokunapaq. Pero manañan chayqa riki fuerza politicañachu riki wawqillaykuna palaykuna. Aunque ima partidowanpas alcalde rinki, ya no hay fuerza pues. ¿Ya? Haykatataq qullqita gastakuykurqa 7 millones, más que cualquier partido político, incluso más que Fujimorismo, aunque Fujimorismo gastan riki pakan, pakanchalla, disimulawchalla. Pero de frentita kay más de 7 millones ta qullqinta gastakuykurqa kay plata como cancha. Contrataykurqa chay publicidad nisqanta, influencer nisqanta, chay youtuber chaykunata, incluso chaqay reunionkunatapas aparqakuraq chay youtuberkuna chay influencerkunawanqa. Achkasu, achkasuta contrataykusqa chaykunamiki ay favorllampi riki aqtachata rimarqa, pero y pues 7 millones se fue al agua wawqillaykuna palaykuna. Gananchu, ni congresoman ni chullachallatapas apanchu, total, último wawqillaykuna palaykuna. Contrataykurqa trollkunata criticananpaq, atacananpaq, defendenanpaq igual. YouTubeta contrataykurqa YouTubepi cada rato kay Acuñamantaqa videochata qawachakullaptiypas lluqsimuchkaq ya rabiakuqña kani imaynata kay ruwasaq kay amaña kay aunque sea huk publicidadpas lluqsimuchunña pero amaña paypa lluqsimunanpaq nispakunaña a veces ñuqapas rabiaq kani porque cada rato APP lluqsimuchkaq YouTube videochata qawakuptiypas. Facebookpipas igual. Gastakuykun 7 millones y se fue para el agua. Paylla masta gastarqa, wakiqkunaqa menosllata gastanku. Y kayta seguramente kay llapa partido político ñami elección tukurunña hinaptinqa plazo kachkan rendición cuenta ruwanankupaq. Pero chay punta rendicionpi ña yachakurqaña más o menos kay 7 millones nisqan gastasqanta. Quizá hasta kay último punchawkamaq mastapas gastakuykurqa. Pero ahí está 7 millones se fue el agua y achkaq ripukun ahí está Cerrón, Cerronmanta rimaspa ya nirqaniña. Manam gananqachu, vamos, se va a enterrar Cerrón, lápiz se entierra. Nispa nirqani, ahí está se ha cumplido, wawqillaykuna. ¿Ah? Achka kutita nirqani. Lápiz sin castillo no existe, nispa. Cerrón piensarqa, no, gracias al lápiz existe castillo. No, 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 lapizchakuna piensarqa, no, gracias al lapicito castillo existe. No, gracias a castillo lápiz existía. ¿Ah? Pero ahí está, sin castillo lápiz dejó de existir. Chinkan lápiz. Claro, kay hamuq eleccionpaq utilizanqakuraqchik chay partidota, pero ya no, ya pe hamuq eleccionpaq ya chinkanña, solamente kay región llapaqñachiki autorizasqa kachkanku. Porque kunan watalla ña riki qayasqaña kachkan, qayna wataraq riki qayaykurqa autoridad. Kunan wata chay elección apakunapaq, aunque kunan watañam qayakuyuq karqa, pero igual kay octubre killapi apakuchkanqa elecciones. Ay, llapachallan kay wañuq partidokuna participanqa, por ejemplo, ahí el famoso Cóndor. Cóndor manaraqpas pawayta atichkaspan alanta kuchurunku wawqillaykuna palaykuna. Y Cóndor kay Ayacuchopi riki maqtacha rika, Vinchospipas, Vinchospipas ganaron qañam, ganaron qañam, primer lugar nichkanku chay Cóndorta, chay Cóndor papanqa ya wañurunña manaraqpas pawachkaspa, ni chulla congresistatapas apaykunchu. Ahí está, lo mismo con el APP, más bien chay tayta chay taytakuna ama sutinta rimasaqchu tanto a nivel región Ayacucho, a nivel distritos, kay awan riqkuna, chay lapizchawan riqkuna, chay condorwan riqkuna, yanqañam rinku chay partidowan. Porque ganaytaq ganarunkichikchiki nisun chay un supuesto ganaytaq ganarunkichik, pero imataq pasakunqa? No haber apoyo político suqaykuna pallaykuna. ¿Ah? Qamqa amiki karanki, tú eres pues el otro partido nispami que es de centromanta wichqamunqaku punkuta, van a ser huerfanitos. Mana papayuq, mana mamayuqmiki kanqaku wawqillaykuna pallaykuna kay partidowan anki distritunchikkunapi ganaruspapas. Claro, y claro, nichkani chay condorkunata, chay APP-kunata, Podemoskunata, Podemos, ahí está. Vinchospi ya se sabe quién es Podemos. Sabemos quién es en Vinchos con lapicito, sabemos quién es con A, sabemos quién es con el cóndor. Ah, claro, kay kunankamaqa kay A riki kachkan incluso hasta 28 de julio congresopi. Pero kay 28 de julio ripukunqaku manaraqpas elección kachkaptin. Entonces ya van a estar huerfanitos. Pitañama kastankuta, kastankumanmi yo soy APES partido, llaqtaypiqa riki partidunchikmi ganaron nispa minkachakunankupaqpas ya no hay wawqillaykuna pallaykuna. Así que hayk'aq waqachkanku, ay kay Huamangapis igual cantidad de candidatos yanqa qullqinkuta gastakunku. Carrota contrataspa, runakuna contrataspa, tutatapas punchawchasparaq purillarqaku, pobrekunalla wawqillaykuna pallaykuna, yanqa qullqinkuta gastanku, cantidad de candidatos. Y por culpa de este sistema, chay sistemaman tumpasunchik wawqillaykuna, por culpa de este sistema. Por culpa de este sistema, wawqillaykuna pallaykuna, yanqa qullqinkuta gastakunku. Ahí está, Sari Medina, payta nichkarqaku, ganaron, ganaron, achka kutitañan lanzakun riqsisqañam, ahí está. Ni 1000 votos tiene. Ay, kunalla qawachkanchik los más votados. Ni 1000 votos tiene. Ahí está, pero los más votados. Tulio Chuchón tiene 1800. Kaykamalla, chaymanta qipamanqa ya. Chaynallataq an Rúa Carvajal, Rúa Carvajaltam kay Ayacuchomantaqa nichkanku. Como Rúa Carvajal es por ahora Nación es el número 1, posiblemente Congresoman yaykurunqa por arrastre nichkanku Rúa Carvajalta. Pero a nivel de votos mana haypanchu, no tiene votos. Entonces Rúa Carvajal está entre si va, no va, no va, si va, si va, no va. Para senadoría, para senadoría no, para diputado. Senado, diputado, pantachkanchik, bueno. A ver, continuamos, ya son 9:20, a ver, kaypi avanzachkanchik maschata. A ver, kaykuna tukuchaykusunchik llapanta de una pestaña. Está Popi Olivera nichkan riki. Hayasunchik kay democratakunata kay nulidad de elecciones. Incluso mana chayllachu Puno, Puno nichkanku fraude kachun imaynama Keikoman Aliagamanqa ñuqaykuqa chiqniniku ni kay llaqtaykupiqa ni votonkupas kanchu ganachkankuqa nispa paykuna piñakaramun ya movilización qallakuchkanña. Ya se viene movilización 15, 16 de abril, paqarin mincha, movilización kanqa nichkanku, paqarin mincha wawqillaykuna palaykuna, y paqarinqa kachkanchusmi transportepas. Transporte carga pesadapas ruranqakuchusmi, bueno, mana chaymanta más ampliación kachkanchu. Gobierno seguramente transportewan negociachkan, pero kay 15 y 16 abrilqa movilización contra el sistema, contra estas elecciones. Paykuna nichkan riki kay elecciones ya mana valinchu nispa. Mana valinchu nichkanku wawqillaykuna palaykuna. Ahí está. Denuncian al presidente, Jurado Nacional de Elecciones y fiscal por fraude, encubrimiento, omisión de fiscalización a favor de Keiko y Porky. Porque tawan chay mama Dinata, Dinata nichkanchik, mejor dicho, mama Keikota, Keiko y Dina es la casi la misma, pues. Dinaqa madrastanraqchusmi kasqa Keikopaq. Entonces, chay favorecisqankumanta kunan kachkanña denuncia. Y si viene todo un trajín, wawqillaykuna, pallaykuna, kunan, se viene un trajín. Entonces, ahí está, kaypi nirqanchik, a ver quiénes se mueren. El APRA se fue, la Palita, aunque Palitaqa kawsapachakuchkan pakachakuruspañamiki, el A se fue, el Podemos se fue, PCP se fue, Lápiz se fue, Somos Perú se fue, Avanza País se fue, ahí está, se fueron wawqillaykuna, pallaykuna. Solamente Renovación Popular Keikollañam kawsapachakuchkan, chay iskayqa haykapiya wañurullanqa. Chaynataq riki Piero Corvetota denunciaykullanku hinaspa ña investigación preliminar nisqan qallakuykunña, pero nichkantaq sale manam kay elecciones tiempoqa hasta kay elección tukunankama kay Piero Corvetotaqa manam hurqunmankuchu nispa ley se amparan hasta kay elecciones 2026 tukunankama. Ña eleccionpas hamuchkanña wawqillaykuna pallaykuna ña convocaykunkuña segunda vueltapaq, ya se viene la segunda vuelta wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones haykapim calculachkanku kay segunda vueltata, porque ña programasqaña kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna haykapi kanantapas. Está domingo 7 de junio va a ser segunda vuelta. Entonces chaykamachu llamkanan dejaykunqaku icha kay ganadorta anunciaykuptillanchu ripukuyña nispa niykunqaku imay pasakunqa, pero ley se amparachkan manas elección tukunankama kay wiraquchata hurqunmankuchu. Chaynam kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay elección riki. Elecciones tan bravas wawqillaykuna panichallaykuna. Se viene más tormentas, más problemas. Paqarinkuna chay movilizacionpi imaynaya karunqa. Kaychata yapachaykusaq ripuchakunaypaq tukuchaykunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Imata? Allinmi wakiq mañachkanku riki anulasqa kachun nispa. Aunque anulanqaku hinalla kunan actual chay registrasqakuna participanqaku, los mismos de siempre, candidato kan hinalla Rafael, hinalla Keiko, hinalla los mismos, no tiene sentido pues wawqillaykuna anulación de elecciones. Allinmi ninku riki anulasqa kachun, ahí está Popivera y empezó ya. Nulidad y nuevas elecciones. No, Popivera qallarichichkan, porque Popivera no ha logrado ni un curul. Y achkaq rimachkankuña redes sociales chay invadisqa kakuchkan chay rimay. Anulasqa kachun, bueno. Allinmi Popivera nisqayki, pero kaychatawantaq yapachaykamuy. Ñuqa kaymanta nichkani. Es que yo inicio con este con esta propuesta nisunchik ya. Imataq chay? Hinalla kay atiypi kaqkuna hinalla kunan actual candidatokuna rinqa va a ser lo mismo wawqillaykuna. Entonces kay actual candidatokuna manaña rinanñachu, hukkunaña rinan. Porque por culpa de estos candidatos de lo mismo, kunan kay problemapi kachkanchik. Y paykuna kaqlla rinqa, la misma problema. Aunque chaypi kaqlla anulación huktawan, va a haber la misma problema. Va a haber, no pues. Así que hamuq eleccionpiqa kachun hukkunawanña, musuq partidokunawanña. Hinataya dejachaykuchun riki kay actual congresopi tiyaqkunata dejachaykuchunku hinata participanan porque con congresopi kachkanku tiyachkanku chay perdisqanku yachakunankupaq, pero los demás partidos que han perdido, empezando el partido de Olivera, ya deben desaparecer ya wawqillaykuna paykuna. Chay musuq partidokuna chaqay registrarunku chaykunapi chaykunaña hayasqa kachunku, que vayan pues nuevas personas. Hinalla Rafael López Aliaga lanzakunqa no tiene sentido, pues wawqillaykuna paykuna nuevas elecciones y nulidad. Porque va a ser lo mismo. ¿Ah? Chaymi chay ñuqapa propuesta. ¿Ah? Musuq candidatokunawan chay nuevas eleccionesqa apakuspaq apakuchun ama kunan actualpi kaqkunawanchu. Chayna kaptinqa ñuqa acuerdo kani kay nulidad y nuevas elecciones. Si no es, ya dejarlo wawqillaykuna pallaykuna porque kaqaya riki ah kaychatawan qawachaykusunchik aw kaychatawan qawachaykusunchik a ver a cuánto por ciento, a 82%, a 82% wawqillaykuna pallaykuna, así están los votos. Chaychatawan qawachaykusunchik. Ah, mamallay mama manachu yaykunchu kayqa pantallaymanqa. Llumpaytam kay elecciones mirarusqa. Ahí está al 82%. Keiko sigue 16% con 2.300 votos, 2.300.000 votos. Rafael López Aliaga con 1.700.000 votos, 12%. Jorge Nieto, 1.600.000 con 11%. Ña hayparuchkanña, ña hayparuchkanña, wawqillaykuna. Mira, 11, ya empate técnico. Ganarunqaña, wawqillaykuna, ganarunqaña. Oh, ahí está, 1.500.000, ya por picos, wawqilla, por picos ña kay Nietota ganaykuchkanña. Entonces, complicamuchkariki por picos. Ya está ambos con 11%, ahí está, 11%. Ah, 100 millaña faltachkan, ya está 600.000 a 500.000. Falta poquito, wawqillaykuna, pallaykuna. Porque obras tapas ganarusqaña, ahí está Ricardo Belmont, 10% quedachakun. ¿No? Kay Rafael López Aliaga ganachkasqa riki, 200.000 llawanña. Sí, 200.000, porque 82% llaraq kachkan, wawqillaykuna, 82%, porque 95% nisqanmiki ganananpaq. ¿Ah? Kaq kaypi qawarqanchik, de acuerdo a lo que es conteo rápido, es al 95%. Entonces, faltachkan ña, seguramente cualquier momento ganarunqaña. Falta 100.000 votitos. Kay Montesinosta ganarunanpaq. ¿Ah? Hinaspaqa Rafael López Aliagataña ganaykurunqa, hinaptinqa hayparunqachusmi kay nisqankuman. Porque ñuqa nichkarqani qhipallapi kaptinqa manachusmi atirunqachu kay Aliagachus. Kaymantapas Aliaga nichkan chaytaqa qunqachkasqanchik. Aliaga ima nichkantaq? Sichum gananqa kunan segunda vueltaman rinqa Aliaga hinaspaqa kusisqas kanqa. Pero sichu mana ganarunqachu kay Aliaga kay segunda vueltapaq hinaspaqa fraude, fraude nispas qallakuykunqa hinallas chay denunciankuna siguinqa porque Aliaga ñan denunciaruña Corvetota. Si viene su proceso como congresistankuna kachkan chaywan qarituchakuykuspa riki wawqillaykuna. Ripukullanchik, posakullanchik. Tukuykunña. Rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuy.